Wow, lihat teman-teman. Ada mainan hewan berlumpur. Widih, banyak sekali ya. Wow, ayo kita lihat dulu teman-teman. Wah, sangat kotor berlumpur. Oke, kita kumpulkan ya. Wah, di sini sudah ada keranjangnya. Wih, banyak sekali. Oke, kita ambil anaknya dulu. Wih, berlumpur sekali. Wah, hewan apa ini? Nanti kita bersihkan. Wow, keren. Widih, ini mamut sepertinya. Kita kumpulkan semuanya ya. Widih, mantap. Ini keren sekali. Wah, ada seekor sapi sepertinya. Satu lagi teman-teman. Oke. Widih. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersih. Oke, ayo kita bersihkan mainan berlumpur. Wow, seekor ayam. Keren sekali. Oke teman-teman, selanjutnya yang ini. Widih, seekor kerbau. Mantul teman-teman. Wah, ini hewan apa ya? Kita bersihkan dulu ya. Widih, zebra. Mantap. Seekor kelinci. Wah, keren sekali ini. Hewan sapi. Mantap. Anak zebra. Oke sih. Oke teman-teman, kita ambil lagi nih. Wow, sapi belang. Cool. This is jerapah. Ternyata panjang sekali teman-teman. Oke. Wih, ini sangat besar. Wow, seekor mamut. Tuan purba. Keren sekali. Seekor singa.
Sang Raja Rimba. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Widih, ini unta. Wan padang pasir. Keren. This is seekor gajah. Wow, keren sekali. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi ya. Widih, ini seekor harimau. Wow, sapi limosin. Keren banget teman-teman. Kambing. Meh. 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 Badak bercula dua. Ayam betina. Mantul. Seekor unta teman-teman. Rusa. Hehe. Anak gajah. Bebek angsa. Kerbau. Satu lagi teman-teman. Beruang. Oke, lihat mainannya sudah kita bersihkan semuanya. Bye-bye teman-teman.